Nagdumaring distribusyon hin organiko foliar fertilizer nga knapsack sprayer ng Gobyerno Probinsiyal Eastern Samar. Ngada 334 nga mga Parag-Uma habungton Balangkayan hadton Biyernes, Enero 9, 2026. Pinangunahan na nasabing distribusyon ni pinaagan Office of the Provincial Agricultural Services. Diin panuyo hini nga mapakasag iton ani nga produksyon ha sektor ng agrikultura ha probinsya. May babaruan nga iton bungtot Balangkayan inanikaduha ha may pinakaluag nga tunang umahan ha Eastern Samar. Salit nagpatapod ang gobyerno lokal nga mapapadayon nito na suporta ha mga Parag-Uma. Kasumpay hini siya naliwat Kinarawat na sabing interbensyon at perang mga Parag-Uma gikan ha mga bungton kan avid sulat ngan Taft hadto naklabay nga simana. Ana sabing distribusyon inda nga tambulig nga mga Parag-Uma agud mas mapagandaman pa ngan mas mapaorsad ton ira pangumahan. Yan nga nagtikang nangahaw adton planting season. Ang Gobyerno Probinsiyal ng Eastern Samar dayon nga masuporta ha pagpapakasog iton sektor ng agrikultura agud mapakasog iton produksyon hitumay ngan maporsa iton nginabuhi han nga tanan nga mga Parag-Uma ug an ira pamilya. Impormasyon ni Ikay pinaagihan Eastern Samar Provincial Information Office para Habagong Pilipinas, TN Kamplon, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.